nuestro logo, diseño y empaque de productos se ha transformado para integrarse cada día más al sector, donde el campo y Somex se vuelven uno solo, donde las personas que trabajan allí día a día se sienten identificadas y reconocidas por su labor diaria. Unificando la imagen de las marcas, haciendo más visible el nombre del producto en los laterales, facilitando la lectura horizontal de la información, incorporando imágenes de nuestro ganado acorde al tipo de producto, el nuevo logo mucho más visible, reforzando el símbolo que nos identifica y nuestra razón de ser, los rumiantes, imprimiendo en cada saco los sistemas de producción identificados por colores, el rojo de la carne, el azul de la leche, el amarillo como el sol naciente de la cría, el verde institucional de nuestra marca para los productos especiales y de otras especies, hasta llegar al dorado que representa la superioridad de nuestra línea premium. Una imagen unificada, más fresca, empaques fabricados con la más alta calidad y tecnología que corresponden a los cambios y evolución de la marca en el tiempo. Nos encontramos en la granja experimental Sigmes, en la unidad porcícola. Desde el pasado año hemos venido trabajando en la mejora de indicadores zootécnicos en gestación y lactancia, disminuyendo la mortalidad prenatal y aumentando el peso de destete en estas dos fases. Es por esto que el segundo semestre de 2018 tendremos dos productos para acompañar al productor mejorando su rentabilidad. Nos encontramos en el laboratorio Somex, donde les mostraremos cómo realizamos el proceso de muestreo de materia prima. Voy a hablar de un producto llamado Somex de Tetos. Lo pusimos en prueba debido a la necesidad que teníamos por la pérdida de peso en nuestros destetos. Se hicieron varias pruebas demostrativas donde llegamos a alcanzar hasta 17 kilos de ganancia en el primer mes y hasta 20 kilos dándole a los otro mes siguiente, ajustando 60 días con el suministro de 200 gramos día por animal, donde vemos la rentabilidad, donde se justifica el gasto de dicho producto.